Silor opor nam olode niti. Pali bhasai sil ba binoy. Te ei niti olode emon temon niti noi. Je palai tare ekdom gombhir gurinei lage. Jibe palai sibere ekdom sroddha lage. Hi ba Musulman ok, hi ba Hindu ok, je odo sat tare ekdom mane dekteyo sroddha lage. Jigun nahi beniti huniti, sil no palan, niti no palan, sigunore dekteyo mane hussiri bichiri gurinei dege. Tartummogan olode suot. Te tasara aro jigun nahi sil palan sigune olode sob somoi mane mu ojol, buk ojol gurinei than. Jigun nahi sil no palan sigune olode sob somoi, sob somoi todokke modokke gurinei than, mu hala gurinei than. Ecche hokke hi hoi nahi pholona dobona. Jemon je tumi ikkunu hor, "Bhante ecche hi hoi hijeni Bhogoban?" Gom mile, gom mile guro turo moda hoda hoi pare. Ha hole do thik age, na hole ekkore hi obo hijeni Bhogoban. Jokkenen hoj ebo, sokke te jeni mani paribo, mani paribo, jeni mani no paribo, ekkore hane bor no sobo. Sedokke song gom no lagibo. Umor thige bij dege pa gurinei bij kada o jabo de. Bujchon ni hodagan? Hintu jara nahi palan, jara nahi dole dale gurinei palan, sigune mane tarar bhodro nombro, bhodrota, nomrota ebong tarare dekke sobbota dokke dege. Ei tar silor opor nam olode binoy. Je manucchobo binoy palebo, je manucchobo niti adorsho thebo, je manucchobo niti rokka guribo, se manucchobo te honodin bipodot no poribo, abot bipodot no poribo. Jemon ikkunu jigun nahi niti no palan sigune, jemon tare bad bahini bekkani oke oleyo, je je modo soronong gacchami bo guri paioi se paioi te. Tar dokkan sade ikkunu. Je jagat pokta obar lakkanot se jagat emba gurinei hengeda mora mora ek tuppi diboyo ulle pore gulledi hengeda gurinei. Je jagat hi hobo, iye, aji 90 bojor bajede jagat, se jagat ikkunu hoibo mottun honet pirer ecche, pirer ecche. Hakke iyen osuk, hakke ubun osuk, honna or. Seni bek binoy niti achar acharon no paliye bekti. Tumi so ebong hottoman duskormo oi, binoy judi no palele mage, niti adorsho judi no palele mage. Bana seye noi, heye sengradi noi. Aro tar hunni ebo, main olode dhon sompotti nini ebode. Niti no palele. Tengagun hiye hei dibekkoi? Tengagun hei dibekkoi di olode hi? Boi punye hei dibekkoi. Boi punye honna? Jigun nahi mot heye, sigune hei dibekkoi di boi punye. Aro boi punye honna? Doge no ole judi thege helle mujikke thega bele, judi thega ebe parocche oi, lango seret seret tengaun hei dibo goi di. Pani no bocche gurinei ekkore midi guri hei dibo goi di. Je jagat sugo aja, sugo aja loi je hottore dedinei hadoni gurinei tui tengabo je hama jar. Se tengaun suge no heinei langoi ekkore midi pebode jakke. Changma hoda hi ekkan hi hoda age hobor paj? Bulo don bile salage hai, behubo don bile sugore hai. E hoda udile ekkore bekkunon muchiye bajo udo tup, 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 tup lagede. Hintu harore mui target ninei e hodani no hongor. Particularly tore no hongor, particularly tore no hongor. Jehetu Binoy Niti hoda hoi hoi, mui se hoda iye hongotte. Te ikkunu Changma hoda. Changma hoda hoide olode, bulo don bile salage hai? Mane? Aro hi? Hi? Behubo don olode sugore hai. Ekku behub puna. Tottun mano age, uju age, giyan age, buddhi age. Sedokkani thanar poroi judi tui judi bidire bidire mok loiyot, po peyot, bidire bidire joi judi tui judi lang gorocchi oi, lango pagot porocchi oi, tar mane tuo dokke behub nei di noni. E, tottun de hei dale de sugoro dokke gurinei. Honna? Ah, Pragni, ekka call gor na. Oporan, hudu agoj? E, sidik gurinei tengagun. Tengagun sidik guri hei dale di. Inni tor jormo de poguno patta no padon. To uroje oyonne se poguno patta no padonne. Hi tenga poje dhon sompotti ani patta no padonne. Are poran, mui do tore sip puri. Tui hiye sanye oyoj? Mottun question ejette. Niti palana dole gurinei thak, dibe buccha angul song gurinei thak. Manuj mo sogo pada at hadile magen hone hudu jeye hono patta nei. Niduk tugo jingani enot. Judi mok poloyo suge gurinei judi heno janocche oi, theno janocche oi. Jingani jonmiyoj balai hudu tor jingani ar jonmana. Mor hoda ejette siyen. Hintu bar bar, bar bar hongor. Toreyo no hongor, tareyo no hongor. Buddho hoda hongotte mui. Ubodej mulok. Bar bar ogorangor, dogorangor. Aro hoba si. O, ebol babi. Je munucchobo niti palebo, se munucchobo tar soritro bara 1 inchiyo no jebode. Judiyo te judi jaide oi, aro te seni fill up guribo. Dol purisuddho gurinei thebo. Te ta sara aro dhon sompotti ani tar obabe no obo. Ek ole modo hure no hebak, dui olode lango hurune no hebak, tin olode hi dage bajare mejiye gujiye munucchorune hi no dibek ki? Ekdom thip thip gurinei guttegan thik thik gurinei ragenei rage tui hebede thebede hiloi. Mok poloi suge santiye bojobas guribede. Sekke te tui, tore tui sinibede. Mui honna biline sinibede tui. Jani more mui judi, tore tui judi no sinocche oi, mui honna gurine judi no sinocche oi, tahole beniti huniti gurine hebede thebede. Bap ma hodayo no duribi. Mokko hodayo no duribi. Gorot eleyo uguro uguro mon. Sim no jurebo. Bana ugor sala mon. Tin dinotte ebode jaga anot. Maj mole royocche pa lagibo, anudo lagibo, homole jem, homole time an ebo. Edokke dhoronor feel obo tottun, ortat monanot onubhob, onubhuti ebode. Senotte se babotte jinissani no gurinei, lokki nibir mon jodi thele magan, dole dale gurinei jodi, hi obo, niti adorso guri loi jodi solile magen, tottonani hono jone hei no dibek, bai bonniyo no laibek, ghor giritti unnoti obo, ujjol obo, manjo sidu beradeyo Mu osol, buk osol, muk sahoj, mon sahoj gurinei bere haribi. Tore hono jone hono ekkan hi hobo, heyet ga oide pa hoda suj para hubi di nw paribe. Sekke sob somoi tui right point-ot thei paribe sekke. Ei iyan olode binoy niti achar achoronor main uddeccho lokko. Iho jinghaniyanot tui dugottun mukti onagan hoda bad de totally. Tor seni dandayo nei, tok no lage. Kintu gorot beboharikkan do tor thir obor lagibo do. None hodagan? Mui do hono tore mukti obatte hoda no hongor. Tui basic gorot je tui hebe thebe, hedokke gurinei tui hebe thebe jinghani hedok gurinei tore tui godon guribi. Seni do tottun dorkar no thik gurinei. Ta seniyo judi tui judi no janocchi oi, no bujocchi oi, tore honna sigebo? Hodar hodar bap para put judi oi tele magen. None hodagan? Bap para put o jiyo, nijo uro jai judi po pele magen, ji pele bap para put do oyede. Pogune nijore baba dagon. Somode jaide none? Eh? Ei, bap para put o ji. Esenotte, ei, se babotte gurinei, al hulo dul hulo gurinei hana tana nega muge songsar jibon jabon gorana. Ecche age ar helle nei. Nei, nei, duk dugo jinghani ana judi mok polo ekkore dat bicche gurinei judi hele tele, mokko eragan judi nekko hai, nekko eragan judi mokko hai, sedokke gurinei biddega degi gurinei judi hele tele, songsarot manob jinghani bajinei enei hi lab? Te hodani judi hole magen bekkani goba soba hoda. Kintu iyeni ekkore uji thaj, thaj, thaj gurinei lagede hoda. Ekkore nijere nije pabor proti laj, pabor proti dor, jat jat jaro ada udede hoda iyeni olode. Tui ikko judi hamakkai judi prokrito judi grihi guribette judi tui agoj daroj thacche oi, mok locche oi, tor ham hi hamme? Mor hoda ejette, ikkunu question ejette mor. Tor hi ham age? Hi hamme ene? Mok lonei do hono por pagol guribar ham noi. Noni hodagan? E, oi ni? Mok lonei do hono songsar bereballo hoda ham noi. Mok loi se do suge duge abode bibode nei onye. Bekkani borsor oi sonbon oi gurinei hebatte thebatte tui mokko loi ocche. Sebar ahi hitte loi ottoi? Na gabucche dok gurinei ekkore suloni gurinei bagedi gurinei piyo piyo sikari ari gurinei bere bere thebalo ham. Ekkore iyeni daj daj honge mui. Se bejar no oiyo mator. Hamakkai judi tomar ole bejar no oiyo poran. Toma heye judi hamakkai judi lagede oi, bejar no oiyo poran. Iyottun sotorko o. Judi suge santiye bojobas guribette judi sode oi, hode oi, tode oi. Mokko loyong mor ar jinghani nei ar. Mokko loyong, ei mokko loi mor sara jinghanibo pela puribo. Dibe tinno mok lobatte honno mui mok no long ar. Ekai gore, eka gore, ega dore jebatte mui mok loyong ai. Iyen olode purujor ham, sot purujor ham. Mogo ugure mok, mogo ugure mok jigun lobak sigun olakke ha purujo, ha puruj sigun. Tarare tara bet nei, ha puruj. Te senotte poriskar. Dole thago. Ek tenga hamele magan seni suge ho, di tenga hamele seni suge ho, hiloi mok poloi suge ho. Honi hodagan? Sil palele bile sorgot je pai, sil palele bile Brahmalogot je pai, sil palele bile nirban je pai, mui ei hoda no hongor. Sil palele olode mok poloi suge gurinei bojobas guri parede. Te tumi soni no so hode, Muk pole suge gurinei bojobas goranagan soni no so? He? Ei sele magan dole gurinei achar acharon gora puribo. Mogo hodayo dora puribo de tottun, jeni gom gom seni mokko hodayo dora puribo de tottun. Mok bile iye Musulmanunor bana buk guribe te bile milegun ecchonne morottuno nange e anye hoda hole magan no obo do. Ami olonge Buddhist. Sigun manob do. Buk guribe te no ejon do amar. Sigun manob pinete manob jonme oni de. Oni, oni hodagan. He? Buk guribatte jonmeyoni jen mone oi sen guri pare, sora ole, sorele makan sore pare, bukkele ole bukke pare, sari dibar mon thele sari di pare hole no obo do. Sibe sarinei aro ekko mok loi pare hole no obo do. Tor ekkan sima age. Hoddur jebe tor ekkan sima age. Ei se sima doge judi tumi judi thagode oi, tumi jidikke gurinei tenga poje hamo, se tengagun tomar ekku didobor thebo. Dole suge santiye bojobas guriba. Ecche agi hillene poran. Suge jinghani hebong elakkanot judi ami judi mok poloi ekkore dat bicche gurinei heide theide oi, sukkan sale hudu age. Sitteye era hiye bago dore de gele magan sitteye bak lagot paide hobor poni? Hobor po? He? Sunnocche ai o, ejo do lagot no paj o. Lagot pebatte judi sele magen, e mokko sarinei arokko mok lojecche, tor hi doja oi? Manob jinghani ecche, ami silloi bodro gurinei hedong thedong. Amare silloi dole gurinei horbo, jemen murichche horbo gorele sot oi nun muris dinedi. Amiyo binoy niti loi horbo oi ai mok poloi sugi santiye bojobas gottong ami. Iyen na maksattan amar uddessogan na iyen ona usit. Jodi hamakkai jodi sil jodi palele magen, binoy niti achar acharono jodi horbo guri thele magen, ek nombor olode tor sil loi tui suk pebe. Hono duk no pebe tui, sil loi duk no pebe. Bujile hodagan? Sil loi tui suk pebe de. Te jodi sil jodi tui jodi palacche oi, binoy jodi palacche oi, sokke tui suk pebe de, abot bipodottun rokka obe de, dhon sompotti ni dole thidobor thebo de, obabe no obo de. Te sil jodi tui jodi palacche oi, je dhonani tui orjit guribi hamebe, se dhonani tor dole thip thik gurine thebo de, obabe no obo. Hono sureyo sur guri no paribek. Hodagan dagedeyo daget guri no paribek. Jehetu seni to dhon dole gurine tui thobe de, jottone gurine thobe de, husiar gurine thobe de. Hono obo manuj ni no paribek. Kintu ekka ther pele, ekka soj pele, ekka norom norom pele, langune seret seret gurinei se tenga bojegun hei dibekkoi di. Sekke tui sek oi jebe. Buk sompotti hissu no thebo tor sekke. Senotte sil palele olode buk sompotti lab gorede. Tenga poje ayo unnoti obo. Tenga poje obabe no obo. Hei? Ani hodagan, hono din pura no pebe tenga poje. Ani no hodagan, iye do ekkunu saje rok saje. Siret tanile tengot nei, tengot tanile madat nei, gari dibe tenne nei oi. Honi dibe ekkunu? He? Na eni mokkunore gorot dibi tenga poje, na tui pede bade hebe? Se loge loge ekka ther ther ser ser, ser ser hoide nahi uni bondhu bandhobore belle ek pek, di pek dare udore nineni heyocche se tengagun dibi? Nahi o poranye, I love you poran, na sibere dibi? Huni dibi? Huni dibi? Hundi dibi hode ekkena? Hundi tan manimu? Hono lager ni tomar? He? Hono thaj tar lager ni? Hono gudi jar ni tomar? Tumi so ebol. Hi hobo? Bulodon bile salage hai, he? Behuodon subore hai. Din nobo rode rode tenete, rode rode gam tep tep pelene je tengagun tui hamebe, se tengagun tui judi suge no hacche oi, bekkani judi ottosat oide oi, ar todokke boga noi nahi? Tigini duri te hobar mone hoide, "O tui hudu agoj? Manuj abale agoj na hi? Ha abale agojje tui? Ekkena guttegan thik gor na, ejkulukkun thik gor na." Hoda hobar mone hoide. "O hudu agojje tui?" hobar mone hoide. Tore tui sipurile ekkena iskulukkun del no guri, bir gor, ekkena tight gor. Dhon sompotti loi dole gurinei buk guri hei paribi. Te iye sanye oye gurinei hobar mone hoide. Ei boyossanot judi tui judi tore tui judi no sinocche oi, ei boyossanot hongotte mui. Icche tomar boyos noney, especially tui noi abar. Tor do heyegan nei mama sinong sinong. Especially tui. Ei boyossan judi tui judi no sinocche oi, tenga hamaide boyossan judi tui judi tore tui no sinocche oi, tar mane tui eja no goris. Majan guri hebar, gore dore gurinei hebar, he, habore sugore bhat pani purane gurinei hebar tui aja no goris. Je nadongsa se nadongsa gurinei hajebode tajebode. Hittey? Hittey? He? Ei, sil no palele. Sil no palele. Senotte sil must be important. Hamakkai guruttopurno de. Nirban hoda dure tho tui, sorgo hoda dure tho. Bottoman jinghaniyanot tui prochesta gor na, mor hoda ejatte. Te hi hotte? Buddho hi hotte? Santush porom dhon. Jen age, seno tui santusto gurinei thak. Jen age, sen judi tui judi santusto oi no parocche oi, sekke aro bej dukkun bari jebogoi tor. Dukkan, dukki duk, dukki duk gurinei tor bari jebogoi. Jen age sen judi tui judi santusto no ocche oi, aro judi tui judi togacche oi, sekke togade togade gur gadot judi polegoi, gobin gadot judi porocche di oi, tore honna tani lobo? Beret gurinei judi daru habele, jadu tona habele, bicche nei do ajkal. Sigun na sedokke gurinei poronnoi dosat. Ei Rajebnogoro hungot hi Kantalang, o Kantalang, Andarmanek, indi Hodamtuli, aro Rajebnogor, Belkai, aro hi Moltom. Ei hungo manuchunoi mui ludu pudu gurinei agong. Tumi ikko mokko ludu pudu guri thei no paro. Nittoye se mokko loi tomar hang hang guri, hang hang guri thagode. Suge hebar jagaganot judi tumi judi hang hang gurinei thagode oi, poranye lok, seni do tomare no saje. Seni do tomare gecche gecche bihap pade. Emba hungoi mui ludu pudu gurinei thana. Ecche bile Moltomottun bile pangot ecchon ole dudu dudu gurinei jana. Geleyo hono bile hocche baje ejongor loi, tao noi. Sidu gele Changmagune, bana Changmagune song purinei noi ejongor loi. Tibiregunoyo song puri ejongor mui. Girjat jangor, se girjagani udongor loi. Te edokke gurinei je mui ikko bhante onar sotteyo je mui edokkani change oi parong. Te sadharon toma mokkoloi hitte tumi change oi no paro, poriborton oi no paro? Ei iyan olode bekkanidi tartummo de olode Buddhor sikke obab karone. Buddhor sikkegan asoron no gorana karone. Senotte asoron goro. Tumi judi asoron gorode oi, iyo halo do suk peba, poro halo suk peba tomar. Poro hal suk pana hoda bad do, iyo hal suk peba de tumi. Tomare tumi suk peba de, iyo hal. Sale. Mui do senotte birat amok ong asi. Pholona bile mogo dano dore, pholona bile pholoni loi hocche baji, ta mokko loi hocche baji, dobona bile omuk loi hocche baji, seni sunile mui lajang. Hitte lajang? More mui mane observe guri sange olode emba hongo manuchunor mui je hissu ter nei gurinei agong, thei parong. Tara ikko mukke hene thei no paron. Mor bana iyen question jagede. Senotte, o sitti lok porane lok. Nijore judi sik purode oi, Buddho podot ejo, dhormo podot ejo, songho podot ejo. Tumi bala oba. Iyen mo balatte noi, toma balatte hongotte. Arokka jekke boyossan jebogoi, sokke tumi tenga poje dhon sompotte hamebar tomar upai no thebo. Bol thakke, rod thakke, tomar dhon sompotti hamana somoyan thakke, tumi nidi udi lone loi tenga poje hamo. Toma bale tomar obo. Toma dhonnoi tumi sugi gurine heba theba. Mui hono no them. Iyen na main hobatte sang mui. Edokke gurine giritti gorona. Tomare hitte sige pai hane hane nage nage. Je jagat bujona usit se jagat no bujona. Je jagat utkar ona usit se jagat utkar no ona. Je jagat mok puloi suge sandiye bojobas guribar lakkanot se jagat duge gurine hadana. Senotte sitti lok, poranya lok, somoy nei ar. Time is tight, not forward. Time-an olode tight, harore no bachchebo. E somoyan jodi tui jodi dhon sompotti hamai de, somoyan jodi tui jodi aracche oi, tore dhonaniye no togebo ar. Sekke obisap pebe dhonanittun. Je tengaun paj, sigun mut birine tho. Bobissot hamot ebo tor. Posabagun lega pora sigene hamot ebo. Obab onoton tole magan sittun tui hei paribe, thei paribe. Ei se hoda hongotte mui tomare. Dole gurine, nibir gurine, lokki gurine ho to. Ecche age ai hellene. Manujo moron, huro morono soma tullo. Hokke muri hono thik nei. Hoidin thebong nege muge rena reni gurine. Tare ta bidega, tare ta bidega. Hoidin thebong? Ejo na Buddho podot, dhormo podot, songho podot. Buddho pod durine, lok durine, ami nijere nije poriborton onei oi. Suge santiye jamen bojobas guri pari. Ai na, ai, ejo na. Tui judi no ejos, hudu suk ai, kecche. Tui judi poriborton oi, hudu suk ai. Suk do hono tenga dinei hono no pai do. Asoronottun pai de. Asoron golle te tui suk pebe de. Hono tenga dinei, lakh tenga, koror tenga dinei di hono suk togene suk no pai do. Bare bare suk togene hono suk no pai. Boyere boyere suk togene hono suk no pai. Tenga poje hinede hono suk noi. Iyen olode sattosu appayesu appatamano dare titi dhammo. Je munucchorbo dhormogan dharon gore, se munucchorbo tijjok osu peret norok. E ser upai bhumittun mukto oide olode, dharon gorede olode dhormo. E sen ami dharon guri na ajolan. Sen na main peace and happiness-an. Sen na ajol maksattan, aksaran amar siyen. Mane main goman sen amar. Nole hitte tumi manot jingani jonme hocche? Jonme no jonmai para. Manujor moto manuj gurinei hei no paribi. Posabaguno no sikke dikke tui unnoti guri no paribi. Boyot thakke ebaji obaji gurinei heyoj theyoj. Je jagat posabagunore lega pora sigena usit, se jagat tui hi hobo mile loi adda mari mari royoj. Hi, hello, how are you gurinei donani bekkani singirinei obobe gurinei pelloj. Buro ale hudu pebegoi? Tumiyo thik todrup bhabe tumi jedok pare, tumi judi dol podot thagode, sedok bej tumi dol podot theba heba. Unnoto gurinei heba theba. Sorgo hoda, nirban hoda bad do. Ei opalo jinghaniyan tumi at least manujor moto manuj gurinei heba thebade. Manujor moto manuj gurinei hebate thebate sini jit tulona. Bojongot hitte tomar jit? Mok sari mok lona, mok sari mok lona, sini tomar hitte jit tulona, magana magana. Noi de bacchoda. Dari pagana oyoj, sul pagana oyoj. Se jagat tore judi mana guri paide, "Oi pholona, to hiyan ekka sade, nesa jinis no hinna," hole mage, judi tui no degocche oi, sot judi tore hoi pele aro, Dorkar nei do hoi panagan tor. Tor enough do bujonan oye. Hodok duk pede tui. Etto duk por je hi uj no bojer tor, akkol no bojer. Mor hoda ejette. Uj no bojer mane akkol no bojer. Akkol mane hi? Gyan. Hitte gyan no bojer, mor hobar sange. Ah, bhante ekkore akkole takkole de. Akkole takkole noi, mui tomare no hongor. Jen nahi uccha no ejer, jen nahi oggen oi jar, sen olode Changma hodadi akkol. Ami hintu bojong gurinei buji di ai hodagan. Sobdo bo ai de. Na bile tumi senne goror, ta noi. Bujjo ni? Akkol ebade tomare iyeni sikke dongotte hodagan. Dole gurinei, ukkar gurinei thago. Dole poriborton o. Aro tomar bujo parat nejo, nijere nije siddhantigan nejo. Mui mor hi gorana usit? Sen tumi find out goro. Sekke tumi dol poriborton oi pariba. Hintu tomare tumi judi siddhanto pottan judi tumi loi no jano de oi, ghor bipodot poccho sekke. Ar na jibile, "O purani, tore lodom aong, tore dol degong," sennodi soloi no pare, pagol soloi no pare senno. Ei seni tomattun siddhanto lo puribo. Ecche dole soban dekko, dole mu potpotte gurinei utto, aro monan dole poriborton obatte chesta goccho. Jattun dhon age, tattun jono age. Tar mano agede. Sobchaite olode dhonan uparjon gorana. Tale borona goro.